Okay? Agyaman manente dati gondaway kung mangi-share iti sa uti apo kada tayo. Amuyo no na duma kung na tayo nga mabalin tayong ilimed, di kiti dakas nga aramid tayo ti pamilya tayo. Ngem laglagi pa yung gayem ko. Ito na uma ni apo, ito na punwan ti apo, he will reveal your bondage. Mabaling nga, katawan tayo, iti asawa tayo, no, duman na mapantay makidate, iti babae tayo. But this is a warning to us. Warning kanya tayo amin. Stop it. Bago ni Apo, iti mag-reveal, iti dakes ng kinaramid tayo. So today, iti mata iti Apo is in our life. It is in our family. Kit-kitain na, no, adado ti pinagriringgur tayo. Kit basbasit ti ayat. Kit-kitain no do ti pinagtitinulong tayo. Ngam di kinigsisinadot wenno kanya-kanya system. Ket sapay ko tati pamilya tayo agbalin nga pagulinadan dito rabaw ti daga. Ket hamukken pa check kun naklangaro den. Da kami dito core production. Kit-kitain ti Apo ti amin nga raramiden tayo. God is blessing the core. 4 years na ti core production. Adopay, ngem kit-kitain na, amuna ngamin, nga ti anyaman nga raramiden mi dito core production, para ti gloria iti Apo, ken pagragsakan na. Ket we are doing our best, nga papintasen ti anyaman nga programa, nga raramiden mi dito core, whether paptastic, press core, yan ni Karen, artistic, conforme dita, anyaman dita, the moms, aramiden mi, kit-kitain iti Apo, nga we are doing our best. Kaya nga, bendisyonan ti Apo for 4 years, agbalbaling nga successfulen, agbalbaligit kiti amin nga raramiden mi ditoy. Gapot ti Apo, amuna nga ti matana, kit-kitain na kami ken maragragsakan ti raramiden mi nang rona ti lost and found. Kasi hangko nga para kanyak detoy gagayem ken kakabsat. It is for His glory. Para ken kuana hanga siyak ti may dayaw, siyak ket mouthpiece na klaeng, instrumento na klaeng, ngem God is watching, nga masapul nga faithfulak met ti lost and found. Ket agyaman na ken ni Apo, halaing nga di first districten, aday ti second districten, kinagyaman na kanya po, ti core production, kinagiti aming nga workers ti core, kanang nangruna, iti producer mi, na ni Rochelle, agyaman na kasinsin, ni Brenda, ni Manong Eddie, kinagiti amin, nagtabtrabaho ti core. God bless us all. Please take care. Pastor Ricky, kitag sublinto manen next weekend for your name's sake. That all glory and honor belongs to Jesus. Take care. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to feel, and grace my fears relieved. How precious indeed that grace appeared. The I'd first believed when we bent there 10,000 years.
shining as the sun. We've known nesting to sing God's praise. Then when we first begun, amazing grace, oh how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see.